Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame kontseptsioonmudeli energeetilise arvutuse teemadel Revit tarkvaras. Siiamaani me oleme käsitlenud mudeli loomist ja ka arvutust ja käsitlenud ka täpsemaid seadeid alamobjektide tasandil. Nüüd selles videos me räägime lähemalt mudeli erinevatest eksportimise võimalustest. Ja eksport siis enne kõike selles tähenduses, et selle mudeliga midagi peale hakata mõnes kolmandas tarkvaras. On see siis tasuline või tasuta tarkvara? Teatavasti, kui kontseptsioonmudel on arvutatud, siis me näeme tulemusi ikkagi Results and Compare nupul, kuhu on koondatud kõik meie arvutused, need loetakse siis Autodeski serverist. Ja seejärel on mul võimalik siin neid tulemusi ka eksportida. Kui valin välja siit ühe arvutuse ja seejärel klikin nupul Export, siis eelnevalt on saanud käsitleda seda, et me eksportisime selle PDF-faili. No sellisel juhul me eksportime lihtsalt nii-öelda esitluse või arvutuse lõpptulemused. Ma teen seda korra veel, et seda ka näidata. Panen selle desktopi peale vaikimise nimetusega Save. Teen selle akna korraks väikeseks ja seejärel ka Reviti akna väikeseks. Ja otsin üles nüüd selle PDF-faili, teen topeltklõpsu sellel. Avatakse vaikimisi PDF vaatamise tarkvaraga. Ja tõepoolest ma näen siin nüüd kokkuvõtet arvutuse tulemustest. Nüüd siis mitte enam Autodeski serverist vaadatuna, aga oma enda arvutis. Ja mul on võimalik siis need tulemused saata ka kliendile, tellijale, koostööpartnerile. Ja täpselt samamoodi on võimalik ka siis võrdlevat arvutus salvestada PDF-faili. Sulgen selle, teen uuesti Reviti akna suureks ja ka selle tulemuste akna. Nüüd lisaks PDF-failile on mul võimalik eksportida ka mudelit ennast. Nimelt kui ma võtan uuesti ekspordi ja vaatan nüüd Save as Type sektsiooni, teen siit selle lahti, siis ma näen, et mul on enam levinud energiamudelite failiformaadid siit leitavad, muuhulgas siis Green Building XML fail, laiendiga XML, siis vabavara tarkvarasid toetavad formaadid DOE2 ja Energy Plus, vastavalt siis INP ja IDF fail. Ma teen siit nüüd ekspordi näiteks DOE2 failiks, klikin Save jällegi desktopi peale, teen seejärel Reviti akna väikeseks, fail on desktopile salvestatud ja võtan nüüd lahti vabavaralise programmi, milleks siis antud juhul on eQuest ja käivitan selle. Et näidata lihtsalt seda, et Revitist on võimalik eksportida ka neid energiamudeleid selleks, et täpsemaid arvutusi läbi viia siis mõnes kolmandas tarkvaras on see siis tasuline või tasuta, antud juhul siis tasuta variant. Ütlen create a new project via wizard, okei, design development wizard, lõpetan selle ära nende seadetega, mis vaikimisi on pakutud, see hetkel mind niivõrd ei huvitagi. Ja seejärel lähen file menüüsse ja võtan open. Nüüd omakorda desktopile ja faili laiendiks võtan DOE2.2 faili, desktopi peale on mul see salvestatud, klikin open. Saan seejärel seadistada, millise projekti faili nimega see salvestatakse, klikin lihtsalt OK, faili sisu laetakse. Ja kui ma vaatan seda nüüd näiteks 3D-s, 3D geometry, siis ma näen, et tegemist on tõepoolest sama mudeliga, mis ka Reviti tarkvaras näha oli. Ja saan siit nüüd siis jätkata juba võibolla endale meelepärasemas keskkonnas, et luua täpsemat mudeli analüüsi. Hetkel ma siin seda tegema ei hakka, teen selle programmi akna väikeseks ja tagasi Revitisse, võtan uuesti ka ette arvutuste dialoogi. Lisaks sellel DOE2 formaadil on siis ka GBXML formaat. Nimelt paljud erinevad tarkvarad toetavad just ka seda XML faili formaati ja muuhulgas siis ka Autodeski erinevad tarkvarad või siis veebiteenused. Mis muudab nagu selle töö Revitis just väga mõnusaks, on asjaolu, et kuna need viimased kontseptsioonmudeli arvutused salvestatakse Autodeski serverisse ja meil peab olema selleks siis Autodeski subscription leping, siis ma saan jätkata Autodeski serveris nüüd täpsustavate analüüsidega, kasutades siis seal olevaid lisatöövahendeid. Nüüd nende lisaarvutuste tegemiseks ma pean siis sisenema brauseri vahendusel enda kontole, nii et seda ma ei tee otseselt siit Reviti tarkvarast enam, aga lihtsalt avan brauseri ja seejärel aadressi riba peale trükin 360.autodesk.com. Avatakse siis Autodesk 360 portaali avaleht, kus ma saan klikkida siis sign in ja kasutan siin täpselt samasid sisselogimise andmeid, mida ka siis Revitis siin ülal paremal olen kasutanud. Kasutaja nimi, ID ja ka parool, enter ja olen nüüd siis oma Autodeski kontol. Ja hetkel siis leian siit paremalt poolt need erinevad, ütleme siis töövahendid, mida minu teenusleping sisaldab. Muuhulgas on siin ka valik Autodesk Green Building Studio. Antud juhul on siis tegemist veebis toimuva või toimetava lisaarvutuse tarkvaraga, platvormiga, mis teeb asja nagu, aga väga mõnusaks on, et Revitis tehtud arvutused on mul ka siin näha. Ühelt poolt Revitis kasutatav
Energy Analysis kasutab seda sama arvutusmoodulit ja kuvab siis tulemused läbi Results and Compare paani. Kuid kui ma login nüüd läbi veebilehe siia keskkonda sisse, siis ma saan selle mudeliga veel täpsustavaid analüüse teha. Valin välja selle mudeli arvutuse, näen ühelt poolt juba tehtud tulemusi, aga lisaks sellele on siis erinevad võimalused, muuhulgas ka selle info eksportimiseks erinevatesse formaatidesse, vaadata arvutustulemusi Run Charts paani alt projekti kui terviku kohta, Project Defaults näitab mulle siis ehitisega seotud põhiparameetreid, Project Details, põhiparameetreid, arvutuste seadeid, Project Members, mul on võimalik teha ka koostööprojekte, kus on siis ligipääs mitmel erineval kasutajal samale andmestikule ja näen siis, kes sellesse töömeeskonda kuuluvad. Utility information, kus ma saan siis seadistada näiteks ka energiatariifid, näiteks liikudes siin utility billing datasets ja siin on olemas siis juhend, kuidas ma saan enda tariifi luua. Ja viimane paan siit on Weather Station, nimelt sai valida läbi graafilise liidese ilmajaama andmed ja siit paanilt ma ka näen neid siis erinevate graafikute kujul, kuid mul on võimalik need ilmajaama andmed ka siit alla laadida. Siit vasakult toolbassa on võtta download Weather Data, näiteks CSV failina tavaline teksti fail sisuliselt, salvestan selle desktopi peale, save ja seejärel mul võimalik ilmajaama andmeid kasutada ka kolmandates tarkvarades, väga lihtsalt, sest need on standardformaadid, kuidas ilmajaama andmeid on salvestatud. Ma võtan korra desktopi lahti, CSV fail, teen topeltklõpsu selle peal, siis ma näen siin andmeid ridade kaupa, muuhulgas siis aasta, kuu, päev, tund, koordinaadid, lisaks ka pilvisus, temperatuurid, niiskus, õhurõhk, tuule suund ja tuule kiirus wind speed. Sulgen selle akna. Teen ka desktopi väikeseks ja lähen seejärel jälle esimesele paanile run list. Kui see üksik rida näitab mulle siis selle arvutuse kokkuvõtet, siis lisa andmeid näen ma ka klikkides sellel arvutuse nimel, antud juhul on siis see Tallinn, mis seejärel avatakse jällegi omaette tööleht, kus ma näen tulemusi sarnased siis Revitis nähtule, mis on hoone energiajälg, Energy and Carbon Results ja näen ka näiteks veekasutuse, koha pealt water usage, kui palju minu hoone tarbib. Näiteks paanialt export and download data files, leian ma jällegi juba osalt endale tuttavad faili, laiendid, GBXML, 3D mudeli faili, visuaalseks kontrolliks mõeldud faili formaat VRML, aga ka näiteks TOE2 fail ja Energy Plus fail ja ka siis viide jällegi siis ilmajaama andmete alla laadimisele. Paanil Design Alternatives on mul võimalik redigeerida hoone sektsioonide lõikes parameetreid ja teha siin siis uus arvutus ja seejärel võrrelda erinevaid alternatiivseid lahendusi. Mõistagi seda on võimalik teha ka Revit tarkvaras, kasutades samamoodi disaini staadiume tagasi esimesele paanile ja uuesti ka run list peale. Nii et veel kord, Autodesk Reviti tarkvara näol on meil tegemist rohkem kui Revitis teostavate arvutustega. Ta võimaldab ka andmeid eksportida erinevatesse formaatidesse, et seda kasutada siis näiteks mõnes muus veebirakenduses või siis miks mitte ka mõnes kolmandas tarkvaras, mis on installeeritud meie arvutisse. On siis tasuta või tasuline tarkvara. Üldjuhul need formaadid, mida toetavad erinevad tarkvarad, on universaalsed ja tarkvaratootjad on selle peale nagu mõelnud, et andmeid saaks vahetada oma vahel. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videotes.